Bueno, y estamos aquí haciendo una entrevista a una gata y bueno, un pez. Yo estaba aquí así viendo los peces. Mira, esos peces que están ahí, yo los estaba mirando. No hice nunca nada. ¡Mentira! ¡Ella las quiso comer! ¡Es mentira! ¡Tenemos mucho miedo! Ay, ustedes pueden creer a ellos. Yo estaba tomando agua y ellos se metieron a mi boca por accidente. Y bueno, los tuve que comer porque no puedo escupirlos, o sea. Bueno, pero ese es mi testimonio, o sea, no me van a creer a mí. Ay, miren esa payasa. Dios mío. Una cortina, yo encontré una cortina.